Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Виридаз малум я, 1967 лагьай йисара Дагъустанда зурба залзалаяр хьана, идан нетижада хейлин хуьрера, иллаки дагъдин патара авай хуьрера кӀвалериз зиянар гана, дараматриз. Гьукуматди кьабулна къарар куьчардайвал дуьзендиз. Ихьтин хуьрер гзаф хьана, гьа са вахтунда амукьай хуьрерни хьана, ахпа сад-вад кӀвал амукьай хуьрерни хьана, абур арадал хкиз башламишна. Гьахьтин хуьрерикай сад къе чи передача тухузва, Хпихрин хуьр я чи райондин, дагъда авайди я. Гзаф девлетлу чка я, тамаралди, маса ихьтин чиликай хкатзавай хийирлу шейэралди. Гьелбетда, саки 10-дав агакьна майишатар ава ина, частный, яни хсуси кӀвалер ава. Гьадахъ галаз, гьелбетда, вири шартӀарни чарасуз я. Кьилинбурукай сад школа, медпункт, гьабур ина кардик квазва. Исятда суьгьбетчини и школадин директор, гьа вучни муаллимни я. Гьада чаз суьгьбетда гьихьтин шартӀар къе аватӀа кӀвалахун, яшамиш хьун патал хуьре. ТӀвар вичин я Мизамудин, Исмаилов Мизамудин. Салам алейк квез. Инал за лагьай суалриз жаваб гун тӀалаб. Чухсагъул куь къенин юкъуз атана яргъал хуьруьз. И чи условиярихъ галаз, теза кӀвалахрихъ галаз туниз хьиз чун рази я кӀвалахдал. Ну, школа, сифте нубатда школадин месэла, исятда авай основной чкадал алай месэла. Школадин месэла ихьтин, 19 лагьай вад чаз спонсорар хквезва лагьана республикадин, Махачкъалада кӀвалахзавай гадаяр, бес чна лагьана школадиз лагьана куьмекар ийида. Ну, чи школа икӀ вучиз ремонт тавуна амукьда лагьайтӀа, чна арза тавуна, вообще са жуьредин ихьтин къайгъударвал тавуна амукьнавай туш, аялрин контингент тӀимил хьуниз галаз связанный яз амукьнавайди. 87-й, 88-й учебный годдиз, гьа вахтунда даже восьмилетний школа 21 или 31 аял амаз школа агална. Вахтунда чи министр просвещения Магидов лугьудай кас авай тир, зун вахтунда райсоветдин депутат яз, зун обращаться хьана, как депутатский запрос авуна на имя Николая Ивановича Рычкова, председателя Совета министров СССР, школа о возобновлении деятельности школы к 1 сентябрю. Хтана Магидова ам приказ аннулировать авуна, са копия адан письмодин обратно чаз гана ответдин районный управление образованиядиз хтана, са копия заз хтана, сад, вот и гьа, ам аннулировать авуна приказ, и школа кӀвалахиз башламишна. Но, тем не менее, через год всё равно гьа 31 примерно аял амазма, вучиз ятӀани школа акъвазарна, восьмилетка. Восьмилетка акъвазарнавайдахъ галаз связан, ина авай халкьар вири башламишна переселять жез арандиз. После четвёртого класса фидай са чкани авач, хотя аялриз хъсан база жезватӀани кӀелай исятдани гьакӀ я. Вири, даже и чи школа куьтягьзавай, начальный класс куьтягьзавай кӀелзавай аялри городской любой школадиз, Дербентдин хьуй, Махачкъаладин хьуй, кӀантӀа районный центрдиз хквезвай, вот успешно кӀел хъийизвайди, продолжать хъийизвайди. КӀелунин рекьяй абуруз ихьтин манийвал, четинвал авай туш. А восьмилетка акъвазарайла, пятый, шестой, седьмой, восьмой классар амачирла, родителар мажбур жезвай. Чпи авай мал-къарани гана, лапагар тир, маса хозяйствояр вири авайвал туна хьизди, фена арандиз лишь бы аялриз учёба продолжать чкаяр хьун патал. Но начальный школа, гьа са йисуз тунтӀани гьа восьмилетка, начальный школа амукьна, туна къени амазма. Гила последний чаз амукьнавай цӀинин йисуз, вот контингент квачизва тӀимил я аялрин. Чаг ам жезвач, алахъна чна гзаф хуьз, икьван йисара, адаз инициативани хьайиди, чун гзаф спорзава ватайди и йисара, агализ алахъна школа, даже къачуз алахъна школадин зданияр, вот чи бывший райондин гьаким Сургъланов мад даже и месэлаяр авайди школадин здание паталди. Так, но школа чна сад гана вуганач, къени авайвал вичихъ галай территорияни ава сад заман. Гила цӀи чаз и спонсорар авал я лагьана зазни хабар авай туш. Хуьруьнвияр, мас, хуьруьн, по-моему, 10-е числодиз хтана Махачкъаладай чна лагьана школа ремонт хъийиз, куьмекиз хтанвайди. Чухсагъул лагьана за, пожалуйста, хъани килиг, куь гьахьтин кӀвалах аватӀа, маса чкайра чаз чиз кӀвалахар авайди, спонсоррин куьмек, квел инсанар рази жеда лагьана, давай, гьа спонсорди вичини ина кӀелнавай кас и школада, хъша чун рази я кӀвалахдал. Чна исятда чукӀура, яд исятда школадиз бес имущество авайди кӀвачихъ галай, школ парта тир, доска тир, муькуь маса шейэр, ибур бес вири освободить авун кӀанзава. Акъвазна лагьана чна до хотя бы 20 мая, жедач, до 10 мая акъвазнач, Вад лагьана, чна къе башламишна чукӀуризвайди. Ну, зун гьахъ лагьайтӀа, ягъунин кӀвалахдик, 19 майдиз чи глава совета атана бес лагьана чаз райондани, апрелдиз, апрелдиз. 19 апрелдиз башламишна шиферар иляна, до 26 числа за гьа са классдани кӀвалах ийизмай. После 26 числа ахпа и чкадиз переходить хьайиди я. Ну, ахпа ибурун материал гьили шифер, цӀийи шифер эцигнава. И стропила гун хъувуна адан. А амай материалар, гьахъ лагьайтӀа, язва атӀа куьгьне материалар, представить ая, 30 лагьай йисар вегьенвай пипӀин кӀарасар, гьа гьабур хъвер хъувунва, са 50-20 цӀийибур ква, амма абур куьгьне кӀарасар я вири. Ну, абур кӀевизма жеда, ну, кӀевизматӀани, куьне представить ая, 86, 90 лет хьанвай кӀарас, после 30-40 лет квез чизвай эксплуатация ийизвай шей, и уже обновить хъувун кӀанзавайди. А им тем более кӀарас я. Желательно тир гьа кӀарасар кьун, дегишар хъувунвайтӀа вири. И вини къавуз вегьезвай карбидрин, вот гьа материал, гьа материални дегишарнайтӀа, цӀийи полар абур хьайитӀа, ну, чна умуд кутазва, белки хъсан хъжеда жеди. Ну, гьелелигди школа авазва стадия ремонта, а дальнейшее финансирование, заз гьахъ лагьайтӀа акур документар авай туш, ни ийизватӀа, гьикӀ ийизватӀа, гьикьван расход ахъайзаватӀа, ну, гьили башламишнавайди, гьили куьтягьнавач. Только шифер ягъна, куьтягьна чун килигда исятда фена. Гьам ремонт акьалтӀарайла, шумуд аялдиз кӀелдай мумкинвал жеда? Гьа, ну, чаз виликди авай тир, рассчитан тир на две смены, на 80 учеников. Ну, амукьдач хьи аялар, кьве сменада кӀвалахзавай чна. Последний йисара уже аялар тӀимил хьана кӀвалахзава са смена. Исятда ремонт авуна полностью, гьа, действительно, вилик квай состояниедиз хкайтӀа, са смена авуртӀа, 40 аялдиз до обеда, 40 после обеда, пожалуйста. Использовать жеда как летний лагерь, использовать хъувуртӀани жеда аялриз. Или маса рекьериз. Музамудин муаллим, авани, эхиримжи вахтара хквезвани хуьруьриз, яшамиш жеда лагьана гаф, ихтилатар авани, хквезвайбур авани, гьакӀ ял ягъиз хтун сад я, яшамиш хьана кӀанда эхир, ина яшамиш хьана кӀанда. Дуьз лагьана рахана кӀанда, газ гъай вахтунда чи умуд квай хкведа лагьана инсанар. Ну, газ гъана квачиз газифицировать авуна, еке тир расходар авуна, газ гъанва, ну, гьелелигди хуьруьз ихьтин патал хквезвай инсанар авач. Чна абур айиб эцигзавач, чна обосноваться хьана фад фена, 20-40 йисар алатнавай инсанар я, шегьерра, районный центрра, ну, хуьруьхъ галаз связано, икӀ сопоставить авур вахтунда сравнительно регьят я условияр. Гьавиляй гьелелигди хквезвач кӀан, белки, иншаллагь, идалай кьулухъди хтана. ГьикӀ чун къвезвай рекье акуна чаз, хъсан ремонтарна авуна рекьер. Ремонтар, муькъверал, гила на лагьайвал, ина яшамиш жез хьайитӀа, вири виликан шартӀарилай хъсанбур хьана. ШартӀар ава, пожалуйста, газ, яд квез аквазва, любой инал гьина булахдин хъсан михьи яд я. Любой чкадал даже чилер, плодородный чилер я, вуч цайитӀани къвезвайди, келем хьуй, картуф хьуй, тарар, за гьамиша агъа ихтилатардай вахтунда лугьузвайди, са жуьредин химикатар ишлемиш тавуна, тарар вообще квахь жеда, гьихьтин емишар гъизвай чка я, любой жуьредин емиш са жезвайди. Багълар кутуртӀани жезвайди. Мал-къара гьикьван кӀанда? Мал-къара аваз, пожалуйста, квез аквазва ина, атӀуз вири чилер гьакӀ баябан я. Только кӀанзавайди кӀвалах ийидай. Конечно, хуьрер, кӀвалер, девлетар гваз са кас авай туш. Ну, чкадин условияр килигна, чкадин девлет вуч ятӀа, гьам ишлемишдай гъавурда авай инсанар кӀанда, первый. Вот, Пётр Первый пачагьвилиз хтай вахтунда за границада, ада вичин, ну, чи исятда рахазвай чӀалалди, правительство набирать авуна кӀанда, ада лагьана: мне нужны люди, по-государственному мыслящие. Во. Гьахьтин инсанри, действительно, белки и чкайра са вахт къведа, чан хкведа. Чи бубайри абурун лагьанвайди. Куьне жедайвал хуьзва, ну, чна чак жедайвал хвенва, еке тир, и чкадихъ возможностар авайди и хуьрерихъ. Са чи хуьр ваъ, ина атӀуз хьанвай. Са шумуд хуьр авай патал? 66-й годдин делилралди и чи районда къене авазва 46 хуьр, примерно. Точно, 66-й, на начало землетрясения. Са бязи хуьрер землетрясение жедалди башламишна эвичӀиз. Ну, связано с условиями горы абурун чкайрин. Са бязи хуьрер землетрясение хьайила, квез чизвайди я, плановый формада вири акъудна. Может, хъсан хьайи кӀвалахарни хьана жеда, пис хьайи кӀвалахарни жеда. Но ина исятда ишлемишна хьуй геотермальный источникар авай чкаяр ава. Геотермальный источникар. Бязи территорияда лугьуда тӀварар ала, яд афлочкада нафтӀадни къведай хев лугьуда. Или вот квез чизвай, общеизвестный чи республикада, по Союзу, квез чизва, за дихьнел лагьанир, чи дагестанский делегация Владимир Ленинан патав фидай вахтунда 18 годдиз кьве пуд ртуть как подарок яз тухванайди. Районди гзаф инсанри, яш хьанвай инсанри гила абур амачтӀани, фу тӀуьнвайди, фу ганвайди мяденди, пекарняяр, маса объектар эцигнавай, зурбаз кӀвалахнавайди до 57-го года. Военный девирда ХутӀда кӀвалахнавайди как действительный источник снабжения обороны страны. Еке тир куьмек авунвайди. Но колхозар квез ина атӀуз авай колхозар. Гьа хуьрер чи исятда авай 66-й годы, за са гьинал мад лагьана, 23 хуьр ама. 48 хуьр, 23 хуьр. Ну, и переселять хьайи хуьрер куьне представить ина атӀуз чи Алимешедиз хьайивайбур, Макадиз хьайивай сара. И хуьрер вири, гьар са хуьряй са школа чкӀанва, колхоз, авай кьван мал-къара, инвентарь вири куьтягь хьанвач. Ну, ибур гила восстановить хъувун, ибур ча гила элкъуьр хъжезвай кӀвалахар туш. Ну, и чкайрихъ гьа чкадин условияриз, чкадин возможностриз килигна, гьадахъ менфят къачуна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чна фикир ийизвайвал, Россия развиваться жезва в промышленном отношении, со временем хозяйственный ихьтин, сельскохозяйственный назначение жеда регионриз. Бес им как кладовая солнца, и чи хуьр авай чка. Действительно, ин сельхозпродукт вучиз чиз жезва. Зегьмет чӀугвадай инсанар кӀанзавайди. Ну, ихьтин условияр, конечно, школа необходима я, жезвай са медицинский помощь, гьахьтин учреждение хъсан я. Ну, гьелелиг исятда хуьруьн къене авач, куьне представить ая, гьакъан пенсионерар маршрутка авач. Маршрутка лагьай вахтунда хотя бы вацра садра, кьведра хуьруьз атана хьиз са продукция хкана, са герек физ хкведай вахтунда, хотя бы гьам гьи форма туькӀуьрдатӀа, са транспортный снабжение кӀанда ихьтин яргъалай хуьруьз. Ина представить ая, гьар юкъуз иниз герек жедач, хотя бы вацра са сеферда. Свыше 30 километров. Я частникда авач ахьтин торговля ийизвай, я туьквен авач. 30 километрдин виниз, ну, ина продуктар районный центрда гъун, фин, хтун, бур четин месэлаяр. Гьахьтин месэлаяр ава. ТахьайтӀа яшамиш жедай, зегьмет чӀугвадай, къакъажна кьил кӀвалахдай инсанриз, пожалуйста, особенно сельскохозяйственный кӀвалахриз лап хъсан условияр авай чка кӀвалах жедай. Гьар са хуьруьн гьал-агьвал къимет гудайла, гьадаз килигдайла, ана сад лагьайди яшлу инсанри гьикӀ гелкъвезватӀа, гьабуруз гьихьтин уьмуьрдин шартӀар тешкилнаватӀа, кьвед лагьайди, ана яшамиш жезвай аялар, гьабуруз вуч мумкинвилер аватӀа. Ва мехъерар, гьабурулай аслу жезвайди, ма мехъерар жезвай чкада уьмуьр давам жезвай гаф я. Ина эхиримжи вахтунда мус хьана мехъерар? Ну, ина эхиримжи вахтара лап фад хьана, исятда ина ма абур чӀехи пай пенсионерар я. Ва школада аялар тахьуни, естественно, квез чизва, ма пенсионерар авай, жегьилар авач, жегьилар вири физва патарал, вот, республиканский шегьерриз, или вот чи столица, меркез Москвадиз вири гьаниз кутунва. Гьелелиг самбар йисар и мехъерар хъувун тавуна хуьруьн къене. Ну, акӀ умуд кутазва, белки, иншаллагь, инал кьулухъди инсанар, или точно сагдал лугьуз жезвач, акьалтӀ хъийида, хкведа, мехъерарни хъжеда. Ну, ада лагьайвал, умуд атӀана кӀанзавач, са умуд кутазва. Чна фикирзавайвал, со временем гьа и чи дагълар, четин чкаяр ятӀани, чан хкана, акьалтӀ хъувуна хьизди, инсанрин дуланажагъни хъсан жеда, инсанар элкъвена чпин ватанрихъ хквен хъийизвайди. ГьакӀ, чна и умуд гьахьтин кутазва. Ватанпересвал гьам гьар са инсандиз хьана кӀанзавайди я. Гьелбетда, инал куь гьа ватан, хуьр, кӀвал хуьзвайбурукай сад я. Заз квез виридаз сагъвал хьана кӀанзава. Хуьр кӀвачел акьалтӀ хъийидайдал са шакни алач. Вири шартӀар авазва, вири девлетар авазва, кӀанзавайди зегьмет чӀугвадай ва яшамиш жедай инсанар я. Сагърай квез авур суьгьбетдай.